sari kaham. Aswk tong phailaimani oro bwkhnai rok jabru phuru. Thamuk jakya, hwnkha khe berai tong phailaio chwng oro, sinok bwskango kaki song bai jotono tongo. Hwnkha khe aswk tong phailaikha ta salik wngkha sarik sal thanda hwnwi nai berai tong phailaikha ta jotono aswk lai nai hwnkhe ba. Nogo. So, ani vlog no paiswk nai tong lai di tei chajak khe subscribe, comment, share rok khainani ta pok bai di. Kaki song, kaki, kaki song bo tongo. Yang hani, amorok khe thwnglai na hari sida. Yang tongo sini member kwtal kiti. Ya hagiri kiti. Ya de. Kiti. Sajingo suisi warjak khumu bo. Oh. Bwrwi. Wngkha sini member kwtal bo beraina phaijak. Member kwtal. Sajing sui warjak khumu pura bo. Sui refill khaikha bono. Mas ma refill lai o suino pura. Si member kwtal ses wng thang khumu. Kirijagwi nai oro habwi tong phai. Kiti. Thwnglaio sida, thwnglaio nani borok hai. Ai mama. Sanmare. Le tini. Sanmare. Kok kuchung milai sini mama. Aram langjak suka bo. Aram langjak tokha. Jabrani. Sanmare. Ya hande koi. Ta mekhrek nung aro. Ha? Ta mekhri? Se bin jor twi phan twi tongo bo kai kiya. Ang tongo. Bin jor twi bo phan twi tongo do. Mama. Mwkhango bo khasing warjak. Mokol yasa chuksajak, Sanmari ni khasing warjagwi nai. Ai Sanmari sab khasing warjak. Ha? Kok kok saliya bo tai. Bin jora tei ekrek sukha bo. Seleru hwnwi nai berai tong phai khe ta chwng bo aswk lai nai hwnkhe yang kaki mokjak. Bini khe chinta, tamni jino aswk chinta bang bini mokjak nadi ko. Mokhe mang tongo, tamo aswk chinta wngjak. Rang kwrwini chinta. Mama yang hara? Mokgwi tongo kaki rang kwrwini chinta mokgwi tongo. Oi. Rang ba jotoni no kwrwi. Ang da tai cycle paile si he dana. Rang gwnang rokni sidin tabuk. Tower na hari bo. Kiti tower di. Kiti. Tam wa wa khang nung, ha? Tam wa kha. Leta putra ang ba kya bukhuk rok. Leta putra khe thwng tongo bo sida. Phi phiyok liya. Oro tongwi wngkha khusuri toni rikha. Pura mar si bo kaki. Hapung rok kabu bo tangni simi sina de hapung kai thango bo si. Tam kha? Ha? Tam kha? Ni khaching warma phunui nari bing khaching warmani robon tongkha mo. Khorsa kha top jemting tongkhu. Tamo, tamo, o khaching rok wari boro robon bai khe amo. Mwkhang kwlwi yo. Kana thang kora bo, training rok bo, training police ni. Buphuru kainor khe tang nugo ta. Tamsa darang khorang khwnai bo thana hin tokha. Thangya kiti. Ayang o swi warjak nai sina. Kaphrai mang tong sio. Darang khorang khwnai. Yan hari kiti. Kiti, kiti, kiti.